gente, hoy les traigo otro video, ¿no? De un spinner de color negro. Esto viene con estas tres cosas, no sé cómo se llaman. Tiene una luz que va cambiando y la otra también. Para mí, a mí me gustan más los que son de metal. Y los de luces también, pero los de luces, pero no es tan de calidad, pero mira, se ve como si fuera, no sé qué, un... Y bueno, eso solo pareció. No es nada más. Nada. Bueno, ya siguen, regálenme un like. Hasta el próximo.